Махкахой вешан рогӀера беркате боламца дӀадолий вай Ӏаьнан сагӀа. Хийла базарахь тидам лоцу, хьалха 5-6 тӀера пасташ ехкина шело юуш Ӏа баккхий зударий. Делан пурбанца шуна гучу лоьмарца аьтто болчу цу тӀе ахчан совгӀат дехьа даьккхичи, вайна таро хир ю и пасташ цаьргара схьа а эцна, шортта чохь доьзал болчарна а, аьтто боцчарна а, чохь бисинчу баккхийчу нахана уьш дӀаяла. Цунах лелаш долу сагӀа яра вай. Цу зударшна гӀуллакх хир цунах, уьш эца аьтто боцчарна йогӀу пасташ хир. Дала диканна лерина дерг саца пурба ма лойла вайна, Дала сагӀа а дойла шун иза. ХӀара тӀаьхьара зама ю хӀара. Хьалха баккхийчара олура, тӀаьхьара заманчу гӀиллакх оьздангалла юракхалла дӀаер алара. И дӀаяккхаш еш хӀара суьйтуш ду. Агана долчу бена хьала и вахьа юьллуш ю. Зударшкахь иштта ю, стенда боцу иштта ю. Оцу хьан аьлларг царна бакъ моьтту. Ахьа дийцинарг бакъ ца моьтту, воккхачо аьлларг царна тергал а ца до. Тхан бераллехь, воккхачо цхьа дош ша шена хаьача хьаэцчи, и доккха хӀума дара. Цхьа дош бусалба стага хьаэцча, кхин долу къам хабарил. И дара хӀетахь. ХӀинца дац. Хьо вагӀа а дац, хьо воьда а дац, де дика а дац, Ӏуьйре дика, Ӏуьйре дика хила а дац. Хьалха могуш-паргӀат а дац. Къамбелла зудчун лаьтта догӀу геннахь лаьтташ хилла ворхӀ дер божабер тӀех ца хӀелта Дала. Царна иза хаа дош. И дай дӀабахана, уьш кхин хьан бахар бац. Вайна. И дукха хан йоццуш йогӀун со вигна Махачкала. Махачкала чуьйра вина вайн бусалба нах ма бу уьш. Дерг, ловзар, мовзар, хелхар-мелхар гӀазкхийн ду. Йиш-миш ерг. Цхьа бала беккхира цара, тхо веданара дахана иза, кхайкхинниг дара. Кхин цхьа Ӏама а дац. Нускал да, нускал майра цхьаьна уллера хаьан ду. Марда, марнана со лаьттахь дуьш, и лакхахь бу. Далелли, делли. И юха ма дара ма дац иза. ХӀун яхьа дина, музыка лакха. Ерг, ерг, къамел, мамел дерг тера ду. Духар, мухар дерг тера ду. Шуьйра ма бу, балкъ долу, вай хьалха дина а бу. ХӀай. ТӀаккха хир дер ду, дер ду. ДӀадала ца долу, олу цара дӀадер тӀаьхьарна. ХӀунда хӀокху юкъахь дуьйна тхо виснарг шиъ вара воккха стаг. И тхан шиъ кӀел висна, бат баккханаш. Ӏан заманна хьаьжа Дала дерриг кхайкхийла аьлла дош ду, марша яха муьъне бӀаьсте аьлла. Эхь гурхь мангална хьаьжцӀа дисуш, Ӏан кхаа баттана. ХӀунда аьлча макъа бу уьш. Вовшийн чу а гуллуш, самукъа а доккхуш. Шайн кхоьш хьа уьш юуш. Къамелаш а деш. Кегийначу латта тӀехьа лаьтташ а болуш. Цаьрга ладугӀуш. А хӀинца мила ву? Вац. Баккхийчуьра дош хабар хьанна эш? Ца эш. Цхьанна а ца эш. Дер ца эш. ХӀа. Оцу маца дерг алан, а? Жимчохь шуьга нохчийн мотт бийца оларий баккхийчара? Бийцар, бийцар да. ХӀетахь нохчийн гӀазкхийн мотт я хууш ян яцара, я йиш яцара. ХӀа. Сибре оцу халчарна а ду, вешан мотт а бийца, вешан гӀиллакх оьздангалла йолуш хилла ма ду вай. Лаамца мархайца, гӀиллакх оьздангаллица, комаьршонца, гӀиллакхаца. Массо а хӀуманца хилла ма ду Сибре оцу халчарна а ур-атталла. И мотт, оьрсийн мотт ца хаьара аьлла, хала ца даьхна-кх шу? Ца даьхна, ца даьхна. Хьанна хаьара, май мотт хӀун ю? Ца хаьара. Массо а къоман шен-шен, шен мотт бара, бийца хаза а болуш. Ӏаьрбийн мотт дӀабаьлча даха беза мотт нохчийн мотт бу. Бийца ма бийца, бийца. ХӀун дийцу да, берана дӀанна уллийна. Акта, хи-хи-хи. И хӀунда, и хӀума доцу ма ду. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах бохуш баьртахка дош. И Ӏалаш деш. Дера, цу хенахь. ХӀинца дац. Воккханиг эша меттиг яц, яккханиг эша меттиг яц. ХӀара вукху хир ду аьлла ду. ДӀадер, дӀадер аьлла ду. Дола долуш, жимма гӀерташ дара вай. Кхин къам уьш дӀадолуш аьлла, чуьйла бевлла. Ловзар церниг доху, долу хӀума церан доху, гӀиллакх-оьздангалла церан ю хьуна. Жима дӀагӀерташ дара вай, хӀинца вай дӀадевлла. ХӀокхул йолу юьртахь тхо шиъ, тхо дӀагӀур ву. И кӀел висина, со а дӀагӀур ву. Шайна хов, шайна ду-кх царна. Заман яхарна санна, эша, хи безам бу царна, нохчийн мотт беза, нохчий безар бу. Заман яхарна. Вай бусалба бакъ дац, бакъ ма дац. ХӀокху чохь бусалба ма яц вайгахь. ГӀазкхий ю вайгахь. И ю, и ю, и ю, аса галдаьккхина. Зудаберах хи йиш ма яц телефон. Яц. Наггахь цхьацца гӀуллакхана, алло, ала, ша дара иза. Алло, ала, Ӏад бисина бу. Ахьа ма ала, ма ди. Цара дӀайийцур ю, тӀаккха ма класслур ю. Цара бохург хӀинца дан ма ду. Ӏарбийн мотт шайн мотт бу церан. Вайн вешан мотт бу. ГӀазкхийн шен мотт бу, важа шен мотт. Массо шайн-шайн меттанаш ма ду. Хьалаьдна со суна бохуш, казахаш шайн мотт бийцар. Лекхара хьаким ваьттина, шайн маттахь мис ца хила. Дера ца хила. Шуьтта валлалу шен шайн дедамал. Менстарна хазайн ала цара. Ши дош хууш бац гӀазкхийн мотт. Мегаш дац цара. Теттина дезар бу. Лелош башха долу хӀума долуш хьан, иш ясли-масли яций, дӀа ясли дӀало, мотт Ӏамо. ГӀазкхийн мотт Ӏамо. Дас-нанас ахча дӀалуш ду. ХӀокху нанас жӀаьлина ши телефон яхьийша. Цуьнан 15 баттана дӀабелла ма дезий баттахь. Мотт Ӏама бахийтина бу. Ӏамер бу. Ӏамер бу. Эхь дилла йоккха хан яьлла хир ца хаа делахь. Хууш дац. Гушкара арадаьлла хӀума ю, гушка дерзо хӀума хуьлий? Дерзо дац. Бусалба дин ду, юха дӀадерза юха хьа ма ца даха. Иза ма ду. Де дийне мел де, дийне мел де, дийне мел де, хатта программаш ма оцу. Дийнахь буса эцу хуьйшуш бу, телефон юьхьар. ХӀунда иза? ХӀинца хӀунда олу, Ӏамал, и хала бу и мотт хӀунда олу кегийчара? Вай Ӏама бен аьлча хала бу и олу. Хала хӀунда хета те царна? Шайн ца ло дела. Шайн ца ло дела. ХӀара гӀазкхи ву хӀара тӀаккха. ТӀаккха дӀайола гӀазкхи мотт хьайола ма йиза, мотт иза бела. ЖӀар оьзда хьала коьрте. Бусалба мотт, мотт ца хаьча. Цунна ламаз яц, Ӏама а яц. Бусалба хьо тӀе хьавалар. Яхьъян бехк, Даьнен бехк бу. Теттина хӀокхузера 8 километр цӀе ведина тхан ирзеш. Генга тахкон берделахь и дигаш хилла, ла дац, хьай кӀорчу тешна, гӀуллакх тешна. ХӀара. Баш ис тхьай шийтта бер, яслехь ма ца хаб цара. Нана ша юьтина мотт бийца цаьрца. Нена шен бехк бу, ден шен бехк бу. Чохь ма бийцайта. Бай, хӀе, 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 цо и вистхилча хаза а хийцаш бахкаш бу. Къамбеллаш тхьа. Хьажа хӀокхо хӀун боху а бохуш, бай? Къамбеллаш тхьа и хаба дийцаш бу. Ма дийца аьлча вуник ву. Шен хабар хаза ма ду, шен къамел хаза ма ду. Ша хаза ма ду, вай адам. Ӏаьрби дӀабаьлча хаза адам ши нохчий ма ду. Къамел хаза ду, дерг хӀума а ду, гӀиллакх оьздангалла а хилла, ерг хилла, уьйр-кхара а хилла, вовшийн хьашт хилар а хилла, вовшийн хьойсал а хилла. Ӏамиш тахана? Дац. Цхьа да дуьйна вогӀу ю, Далла хьайнех, хӀун хьал ду, хьо воккха а ма вара? ХӀара ду и да аьлла, хатта. Ца вагӀа, хатта лаьрна хатта. Ца вагӀа. Хьо шу кегий долуш доьлхура иштта А? Вукхучун тӀе? Доьлхура деркъ. Баккхайнахь болчу баккхайн ховший хир кегийнахь ирхьа лаьтташ хилар. Цара ладуьйгӀуш. Ваха а мила ваьхьа? Лер доьлхура. Церан къамел ладуьйгӀу. Хаза халкъ къамелаш лора, чӀогӀа хаза. Назмаша дукара алара, вожа алара. Шен эрна бара ловзар дара. Шен эрна ловзар хӀун ду? ГӀиллакх Ӏамош ду. Хьайна йоӀ ира хьан хууш яра, хаьана хьан, хьайна кӀант хаьана хьан хууш вара. Хьайна йоӀ йол хаза гулъеш яра, хьайна кӀант мангал хаза хьокхуш вара. ГӀиллакхаца уьздингаллаца вара. А? Цу дера хьаьнга ду лулахо воккхачу стаге хоттуш ду, йоккха зудчуьнга. Хьайнех муха ю? Хьайнех муха ву? ГӀиллакхаца уьздингалла муха ву? Цаьрга хотту. Цара аьлларг дарш ду. Дикачу лулахоша астагӀа маре хайтина олура. ХӀунда астагӀа хилла цо асар ма до. Йол ма гулйо цо, етт ма оза цо. Муьй ма хьакха цо, астагӀа хилла. Коьрта Ӏелера цо бо стаг тешалла магар ма вац дукха хьолахь. Лааман коьрта Ӏелера. Шен да ма цунна коьрта Ӏела. ЙоӀ иштта кӀинчаш лестош, дӀайоьду къанъелла зуда. ХӀокху жахьта коьрта хила къанъелла зуда дина, догӀу дӀаяьлча, шен корта лаьцна тӀе тӀом беде, тетар елли. Баккъан зуда. Ахьмад. Оцу асарехь делахь, дечигахь делахь, и зударий шай олуш, йира йолуш, божа олу назма а долуш, и берал дуьйна мотт хазбеш, марзбеш, вай наноша и гӀуллакх асар дечахь, ду я? Ечахь, гулъечахь, и хьахадий, муха хилар иза? Вай. Нагахь дечигахь наноша хӀун леладора, дайша хӀун алара. Аган илли ца Жималлехь дуьйна иштта меттигашкахь и мотт хазбеш хилар. Бада, жималлехь хаза ца беш муха хир бу? Дас-нанас Ӏамош хаза мотт. И хаза цо, хаза деш цо мел хаза а хийцаш. Дас-нанас Ӏамош ма мотт. Шен баьрна и хаач хаза а хийтира. Вайн бусалба уьзза хабарца ме Ӏамош ма ду баьрдий. Мотт Ӏамадо, дерг Ӏамадо, гӀиллакх-оьздангалла Ӏамайо, массо хӀума Ӏамадо, хьалавахар Ӏамадо, вижар гӀаттар Ӏамадо, дерриг. ХӀинца ма дац. Дай-наной бехк бу хӀинца берг. ДӀахецна бераш. Зуда бераш дӀахецна совсем. Зийша аьлла. И хьайн дай-наной бехк бу. Церан бехк бац и. Сибре дахар йолу зама меца хан хилла, чӀогӀа меца хан ю. Сибре хало яйна. Оцу халонехь нах шен мотт ца бичбина, гӀиллакх-оьздангалла ца дисина. Оцу халонехь. Эхь, юьхь, гӀиллакх долуш Ӏийна бу. Зенин бегу дӀахецнаш. Хьайн ден дана бехкин дерг. И доӀа, Ахьмад, мелла а баккхийчу хьалха дуьйна нох. ДоӀа шена деза ду. Ӏарб мотт дӀабелча нах шу беза буй? Ба. Мовлид делахь, назм елахь, кхин делахь, доӀа делахь. Везан Дела, оцу тхан ден-нанна гечде, иза веза гечде. Везан Дела, хӀара тхуна тӀе бен бала тхан панамах дӀаберзабе. Вайн мотт бу кхохь бийцаш верг. ДогӀу бер цунна мел хӀума эцахь, цхьа хӀума дӀаийцур ду цо. АгӀа, Ӏарбийн тхо ма бац. Шен матта дина доӀа гӀола ма ю. Бер ду Ӏама гӀерташ, гӀабар ди, а, у, а бохуш. И бер хазахета оцу ден-нана. Оцу кепара хьайн мотт бийр Далла а хазахета. Дера, цхьа хӀума дӀадехаш, цхьа хӀума дехаш ю-кх, хӀун дехна, я рицкъ дехна, я бахам бехна, я хьал дехна, я жималла дехна. Далла а хазахета.